ဘာသာမျက်မှန်ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင်းသန်ချေခြင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍတွေ့လကမူ မောရသုတ်ပင်ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုးရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင်ရွတ်တုံစင်လောလို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကိုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattaṃvānesarā. Sirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟော rakkhatu. Morasuttaṃ မောရသုတ် ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုံမာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြညါသင့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatū ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင် များစွာ ဘေးကင်းကွာ ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။